Hampanga song pli chilang pet pen special tet aputhak pherang ke mai kangni PMGSY atovar contractor aning ke hangaling ke klema jok tovar kahinwang thek ke klang HDP Welfare Society NGO asa hemalong ake joypen make abaha sekilang Kardom Pini prime time aberta long pen delisami marvelous strong parpi nonar juik tha berta ang ton pen Karbi Students Association Karbi Youth Council Karbi Farmers Association lapen Karbi Students Union atum chelang pet pen piniar nikang sampor phai ke thom rong ni hang KSA sa hemarlo song pli chelang pet pen rada pharman pherang kiamai kangni Kidamtang surihinya kritroksi aning kanpen Karbi Anglong arlo special tet donangji pupen Karbi Anglong kithir klong hamphang atum nang chisong bomsi Education Minister Achembar along CEM MP EM Jagat Singh ingtipen chingki chathan padubon Bangso kachingwai pon along Education Minister Siddhartha Bhattacharya pen lamrai nang kipidun atengke non phaikuni ingkoya chikloke Karbi Anglong apha special tet padopon ko pusi pachini যে আমার যেটো বহুত বছৰৰ পৰা 2012 ৰ পৰা যেটো আমাৰ ডিমান্ড কৰি অহা স্পেশাল টেট গভৰ্ণমেন্ট কমিটি নাৰবেন অটোনমাস কাউন্সিলত যেটো দিব লাগে বুলি আমি ডিমান্ড কৰি আহিছো এটো অতি সোনকালে হ'ব লাগে বুলি আমি যেটো আমি ডিমান্ড দিছো সেই আমাৰ ডিমান্ডত কাউন্সিলৰ অথৰিটিৰ পৰা এটা তেখেতসকলৰ মেমৰেণ্ডাম আছে আৰু আমাৰ স্পেশালৰ সংগঠনৰ যেটো অৰ্গানাইজেশ্যনৰ মাজত ফলপ্ৰসূ এটা যেটো মেমৰেণ্ডাম আছে আৰু সেম দুইটা মেমৰেণ্ডাম এটোএস আমাৰ হেৰি ডিমান্ড আছিলে যে কাৰ্বন অটোনমাস কাউন্সিলতকে মানে ফুল পাৱাৰ যেটো স্পেশাল টেট যেটো কণ্ডাক্ট কৰিব সেইটো অথৰিটি থাকিব লাগে আৰু আমাৰ ডিমান্ড এইটো আমাৰ অনাৰেবল মিনিষ্টাৰে এইটো পুৰা তেখেতে সহযোগ কৰিব বুলি কৈছে আৰু তেখেতে আশ্বাস দিছে যে within this November month special tet কাৰ্যক্ৰম হোৱা হ'ব বুলি আশ্বাস দিছে আৰু আমি বহুত তেখেতক আমি বহুত গ্ৰেটফুল যে আৰু আশাবাদী যে আমাৰ স্পেশাল টেটটো অতি সোনকালে কাৰ্যক্ৰমত কনষ্টিটিউট কৰা হ'ব Dipupen Roshan Hanse Karbi Anglong live Parivartan kachari asarkar pen kaching thur asayamu ke klempon kolonga pen Karbi rongsupi kacheleng PMGSY atawar kasemar kasai oi a contractor amu kewangwe abang phuaphan CEM Tuliram Ronghang langding poma Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana mati PMGSY ke damtang ciklojon pho anta avilang sitame bithungreng thama constituency angkang kolonga lapen Karbi rongsupi ke dam atawar PMGSY scheme pen kedeng ponalong inut suk lama pu contractor amit hanga leka chupalong ji aphan pura sai ke claim kasai oi ajok ciklojon pho avilang sta chethar lap anpin Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen amithang constituency angkang along amu kebangwe kicho panglim contractor dukok sita CEM Ronghang kelang dingke manghume me lapen contractor sitame Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan man pengkipi awepin asonsi pini nang klang roklo halapu ronga soratum kidam kewang hithi ki dunjia phan sita mo pejo pen pinangka tura kiduji angring thetan tanglu lasonsi hadak malom cirok tok arat atum non puthot kahinutang adim an kasalam thuji aphan towar chulanding rat ahin pen kipidun ke kachisemar pon thuji kalisi alam chipang tang oi anpin akimi aphan kamatha atum aphanta akahinusi matha lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM Tuliram Ronghang ahin pen sodak ahukum pipona sonte labangso atobar kasemar pen ansuse alangli nong kime duji puta hawar arat pen chethan rinti Ronga tokalong kidu kadure det arat mate BPL atumaphan PMAY jia hemso ahok pet pen kapilong vek ji aphan KSA atum kelang dun nangji kenang sot
Sorkar pen Karbi Anglong along kedu BPL mate kadure det ahem tun arada phan kapanong vek PMA YG ahem so ahoktet ID number ateng pen kapalong vek ji phan Karbi lo Charlie asong atum kilangdun chari nangji kenang sot lapen arpudovek pusi penangan cherok tok arada tum pen ningjirinti athema rong atok kedo kilu kilom det arada tum ke ID number kopilopu kachini ne atum si ong muchodlang kethe kabe pen katora pen alang lituma phan kapajok nangji ke Karbi lo Charlie asong atum kiritar lebdon nangji ke akenang sot binonglo kidamtang ko ananing kanang bong tami lo Charlie asong atum lahai vat asai kamalong RC krung pen RD kipidun kang ara joini piniarni ki ongdung BPL aradatum amithang kilong nangji ahemta longdun de det tadu ulo kilu kilom det aradatum asai hem kachidam hai hedada jok lapuan si nang ingsam ribomlo Karbi Anglong arluk kido development block asai hemalong tin setami BPL ID number ketok dovek lasi hamphang asong atum sai hemalong pen klardak ID number hai hui pangrum si kiduk det arada tumaphan sorkar pen kapanong pivek ahem so kapalong pidun thek ke rada hirjumi si long thuji pherangke pen vesker bianglong hawar penang an rong atok kahumri pon ang thek kilong pon atengke PMA YG ahem so kilong duna phai jum peglang bonta labang swas ki mamen pen ki aning kanwang ta kuti kuti atangka sorkar pen nang kapali pon bom lasila hai hui arong arada tumaphan ID number kapachilong damji aphan ke vesker bianglong arlo kedo lo Charlie asong atumsi sai RD ki pidun nangji akenang sot binonglo kedamtang ningkan ko anlo ni ang bongta hamphang asong atum kilangdun pangwi kriya joini penang an rada tumaphan hem ki kim kapatang pami medet pen kam kang ton kok bom ajoini penang an rat akhi kana hokpon nang do bomlo sar ave oso chehok meng ave phiju rengdok asonsi nang mandeji lasi KSA asong pen kilang kapar sikdunji phan habar arat chuningri bang pharo isi sose asar pipen sarbura tum mekkeso kachachar thuji aphan sik chelangdun rinti Lion Club Jorhadatum Kachepatir Pipon along HDP Welfare Society NGO lapen AJYCP Karbi Anglong District atum chirap chetodun Piniada porphai Croatia por malompen mekkeso kelang pangcheng ponlo labangso mekka chelang dun bang pharo sose sarpi lapen sarburatum chelang dun rintilo Ladak kelang unatum phanke dowai pidunlo lapen non mekkelang un e atum phan bangke Jorhadalong an ponpo lataki joy pensi kesolang ponpo Labangso sai kapajun jiaphan singtimung bidisar HDP Welfare Society NGO dode sang sepen sai deng ponlo alang lilong kachirap kachetodun mai phulapen chunbang HDP Welfare Society NGO pini sekelang pon a doktor atumpen Bikas Saha lapen Dr. Sanju Samrat Midhi lasonsi ari sangho tum Bornali Tamili Bhunu Bora Rumi Saikia lapen Madhab Sharma lapen KLA bidisar Jitu Phokan AJYCP Karbi Anglong District Amaipu Chandra Singh Teron Ratsai Klembang Phupen Kechenglok Ketheke Dingatum Chetong Dunsi Chirap Chetodun Pini Labangso Ake Joypen Make Abaha Se Kachilang Dun Long Sai Hemalong Ake Joypen Artificial Eye Amek Longpon KSA Henlok Khay Amoy Arbung Pupen Ajok Arpu Chen Si Kacharlia Hen Kapaprang Dunji Aphan Klur dunga hawar along damsi cherok togase ke kacharli klim sumara tumaphan thanpon KSA volongkom aji aropen patir piponsi volongkom aji pen kahilo kilometer krep ho hojai pen ahoy along klur dung along lo kacharli ahin kapaprang dunji aphan man ponsik cherok tok amai ingnidam labang so amai along KSA volongkom aji aru amai phu rostam ingleng pen chari ponsi aluhi sarpo aman pen KSA tiri klembang phu Bishnu Teron lapen Rajendra Tisotum Chetong Dunsi Mesen Pen Mai Pichun Pini Prime Time Abirta Bangke Lapan Sikang Ton Iglo Domi Thakme Kardom